Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput, unammineq pissanganarsuartoq. Erniinnaq aallarteqqissaaq, muminnermi tamarmik ataaseraarput. Isertitat tamarmik B-67-ermiunit isertinneqarput. Siulleq Sineriak Futsalip ajuuffiinut apuullugu Ari Hermannimit isertinneqarpoq. Taavali Sineriak Futsalip isertitaa B-67-ip ajuuffiinut apuullugu nammineq målinut isertitsisuuvoq Kent Jeremiassen. Mumilluinnalersullu Nukannguaq Zeeb aappassaa mianersoqqussummik nittaavigineqarami unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartinneqarpoq. Nukannguaq Zeebip nassuiaanera naapertussagaanni isertitsigamik isertitsissutaasumik isimmitsisortartik saallugu nuannaarluni nilliasimanerarpoq. Taavali B-67-ermiut arsartuisa ilaat Nukannguamit nilliaffigineqartutut unnerluni dommerimut oqarmat tamanna mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarsimavoq. Taamaattumillu aappassaa mianersoqqussummik nittaavigineqarami Nukannguaq Zeeb unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpoq. Taavalu kalaallit arsaattartut kattuffiata KAK-p futsalimut unammersuarnermi malittarisassai malillugit mianersoqqussutit marluk tunniunneqareerneraanni allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarneq unamminerup tulliani peqataasinnaajunnaarnermik kinguneqartarpoq. Taamaattumik unamminermi tullermi Nukannguaq Zeeb unammeqataasinnaanngilaq. Tassa aamma uani taamaattumik pingasuinnaagallarput målmandilu arsartut aajunali minutsit marluk qaangiummata Bruno Sandgren isertinneqarpoq arsartullu sineriammi tamakkeqqillutik. Tassa allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnerup kingorna minutsit marluk ingerlareerneranni arsartut ataatsimik ilanngaqqareerlutik tamarmiuleqqissinnaapput. Suu, ishockeymi powerplay-usaarunarpoq taanna. B-67 qeqqanoorussanngorput aajunalu. Iserteraluarpaa Ari Hermannip asserneqarlutilli. Kunuuteq Isaksenimit arsaaneqqimmat aamma. Niklas Thorleifsen takanna. Sinaaniit qeqqanoorivoq arsarli animmat. Sineriak sinaaninngaanniit. Sineriammiut ilaata arsaq kingulliulluni attorsimagaa dommerimik aqutseqataasoq Aputsiaq Larsen naliliivoq. Taamaattumik B-67 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Arsaq anivoq. B-67 målmandinik aallartitseqqittussanngorput. Malik Omari aallartitsisuuvoq. John Louis Broberg. Ari Hermannimut. Nukannguaq Zeebip isersimanerata nalaani qeqqanut målip saavanut Nukannguamut tunniuteriarneqaqattaareersoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnermi qanoq periuseqarnialernersut. Suu, tassallu pissanganarpoq. Ari Hermann assorsuaq isimmitsillaqqippoq. Aatsaannguaq Kali Mathiassenip asseqqarluinnarpaa. Maannakkut Nick Reimerip arsaq sinaatungaanut anisinnerpaa imaluunniit isuatungaanut aninerpoq. Inukkort aappaani minutsit 18-it sekundillu 19-it amigaataapput. Tassa una minutsit 20-innaasaraluarpoq. Immikkoortoq ataaseq kisianni arsaq anigaangat tassa nalunaaqutaq unitsinneqartarpoq. Taamaalillunilu sivisunerusarluni. Sineriak arsamik sinaaniit aallartitseqqilerput. Charles Petersen. Lars Erik Reimer siumut, Bruno Sandgren, tunniunneqaraluarpoq, Knud Isaksen, periarfissarsiorpoq, iserteriarlugulu, assersorneqarnermut ilikiorna arsaq. Måli unioramigit B-67 arsamik aallartitseqqipput. René Eriksen, Christian Rosing, Mikki Brønlundimut, Carsten. Carsten Møller Andersen. Møller Andersen isertitseriaraluarpoq, Kali Mathiassenimilli asserneqarluni. Periarfissarsiorput B-67, arsarlu Bruno Sandgrenimit anisinneqarpoq. Taamaalillutik sinaaniit B-67 arsamik aallartitseqqissapput. René Eriksen, Carsten Møller Andersen. Sineriammilli arsaq siulliuffigineqarpoq. Siumut tunniuteriaraluarnerat iluatsinngilaq. Ingerlannaq Christian Rosing. Aamma periarfissarujussuaq. Ajunngivissumik arsaq ingerlakkaluarpaa tunniunniarneraa imaluunniit siumut ingerlaannarniarnersoq nalorninarluni. Suu. Isertitseriarnissaminut taamaalilluni periarfissarsileraluarpoq. Sineriak siumut saassussinerminni, siumut samminerminni arsaq annaagamikku taamaalillutik inissaqaramik B-67-ermiut sukkasuumik siumut saassussinissamut iluatsingajalluinnaraluarpaat. Mikki Brønlund, René Eriksen, Carsten Møller Andersen, Christian Rosing, periarfissarsiorpoq. Aamma takanna assut arsalerillaqqippoq sukkallunilu. Ukua imminnut assut sungiusimalluarpasipput inuusuttut aalajangiillutik maannakkut isersimasut. Unamminerit aqagu nalunaaqutaq sisamanut aallarteqqittussaapput. Siulliullutik unammiumaarput Kaassassuk aamma N-85. Taava aamma unammineq pikkunarsinnaalluartoq arfineq-marlunut qulit iluanut aallartittussaavoq aqagu. Nagdlunguaq aamma B-67 unammissammata. Taavalu Kussak 45 sineriak futsalilu unammiumaarput. Taakku aqagu unamminerit pisussat tamarmik KNR 2-kkut aallakaatinneqartussaapput. Nateq aallartinneqareermat unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Minutsit 16-it sekundillu 40 amigaataapput. Immikkoortup aappaani. B-67 periarfissarsiorput. René Eriksen, Mikki Brønlund, Carsten Møller Andersenimut. Assut aamma arsalerillaqqippoq taanna. Knud Isaksen periarfissarsiorpoq. Siumorlu. Amos Rosbach. Nick Reimer. Knud Isaksen uterteqqillugu. Knud Charles Petersenimut. Nick Reimer uterteqqillugu. Amos Rosbach kinguarsimasuni målmandiminnut qaninnerpaatut arsartinneqaqattaareerluni maannakkut siuarsimakannernerulluni inissisimareerluni aneqqippoq. Lars-Erik Reimerimillu maannakkut taarserneqarluni. Knud Charles Petersenimut. Charles siumut. Nick Reimer. Arlaannaq. Asserneqarlutik Carsten Møller Andersenimit. Arsartullu sisamat taarserpaat. John Louis Broberg iserpoq. Aamma Niklas Thorleifsen. Aamma Ari Hermann. Periarfissarsiorpoq, aammalu appakaalluavilluni qeqqanut. Tunniullualaavikkaluarpaa. Ja. Nummer 62, Christian Knudsen. Tunniunneqaraluarpoq kisiannili arsaq anisikkamiuk. Knud. Arsarniarsarineqaraluarluni arsamik illersuillaqqittarpoq assut Knud. Assut. Sineriak siumoorpaat. Bruno Sandgreen. Niaqummi. Qanooriaraluarpaa iliminillu tunisaqanngilaq. Minutsit 15-it sekundillu aqqanillit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Tamarmik ataaseqaqqapput. I-67 periarfissarsiorput, John Louis Broberg. Hermann, Niklas Thorleifsen. Bruno Sandgreen. Arsaq tummarlugu iluatsinngitsoolaaramiuk Bruno Sandgreenip sinaatungaanut anisinneqarmat Sineriak Futsal arsamik aallartitsisussanngorpoq. Sineriak Futsaliminngaanneersut arlallit takanna kissassertinneqarput. Maannamut suli isersimanikuunngitsoq Brian Geisler kissassertinneqartunut ilaavoq. Malik siumoorlugu. Malik Jamari. Uu, aammalu. Kukkuluttarnerup kingunerisaanik. Christian Knudsen. Arsaq kiserngoruullugu målip saavani. Aajuna. Aajuna. Kalip tillunnerani. Amos Rosbach tunuatigut eqqoramiuk utersaarneranilu Christian Knudsen isertitsivoq. Tassa Malik Jamari ungasiartumut siumut arsamik ileriussillaqqittaramik målip saavani isertitseriarnissamut periarfissarsissutaasunik taamatut tunniussillattaasarpoq. Atorluarpaallu uani. Sineriammiut kukkulittulaarnerat målimik naleqarpoq. Kukkunerujussuunngikkaluarpoq. Ja. Nalaatsornerusutut immaqa taaneqarsinnaasoq. Taamaappoq. Kisianni akia assaa. Taamaappoq. Aamma, aajuna. Tassa. Appassaanik isertitsivoq Christian Knudsen. Aajuna. Aamma siuliatulli Malik Jamarip tunniussaa. Ja. Assisterpoq marlunnik. Målmandi. 3-1, minutsit 13 sekundillu 50 amigaataasut. Sungiusimasarpoq håndboldimi målimiittartoq Isak Olsen sineriammi isertinneqarpoq. Målimi. 67 arsamik ingerlatseqqipput. Patrick Frederiksen tunuarneqaraluarpoq, Knuuteeraq Isaksen. Futsalimi nunanut allanut unammisartunut toqqagaareersimanngikkuni toqqagassaqqissut ilagilluinnarpaat Malik Jamari I-67-ermiut målimiittuat angigami assigillaqqittarluni taama toqqagaareernikuuvoq Nordic Cupimi nunarput sinnerlugu unammeqataalluni angigami taavalu aamma takuarput tunniussineri marluk isertitsinermik kinguneqartut. Taakku aamma immaqa ulluni tulliuttuni klubbit unammisassaasa eqqartortagassaat unamminerit sioqqullugu taktikkernerminni. Uani. Uu, torrallaavittu. Periarfissarujussuaq. B-67-ermiut pissarsiarigaluarpaat. Ja, uani Eriksenip tunniulluarikkaluarpaa Bastian Rosingimut. Målillu niulaarlugit. Sineriak Futsalip tunioraanniarnera maannakkut B-67-ip akornusersorluartorujussuanngorpaa. Taamaappoq. Imatut annerusumik tunioraannissamut periarfissarsisinnaveersaaqqissaarpaat. B-67 sinaaninngaanniit arsamik aallartitseqqipput. Rene Eriksen torqamajaarnerani utersaartoq arsaq kingulliulluni attoramiuk sineriak aallartitsipput. Amos Rosbach, Nick Reimer. Isak Olsenimut. Siumut. Tunniuteriaraluarpaat iluatsinngitsumilli. Sanisinneqarmat. Siumut ingerlaannaq. Ala. Isak Olsenip immaqa putukkuminik. Ja. Assoqqarluinnarpaa. Uani nummer 20, Kent Jeremiassen, isertitsingajalluinnarpoq. Aamma isertitaqikkaluarpoq asserneqarporlu aamma. Nick Reimer. Arsamik suli angunerserianngitsoq Malik Jamarip siumuuppaa. Isak Olsen siumuugaa B-67-ermiunit niaqormillu anisinneqarmat sineriak. Sinaaniit arsamik aallartitseqqilerput. Nalunngilarput assammik arsarnermi ungasianiit Isak Olsen sakkortuumik toraarsilluarluni tunniussillaqqittartoq. Kisianni una arsaq angineruugami sungiusimalluanngikkaanni aamma sakkortuumik toraarsilluartumik tunniuteriarnissaa aamma immikkut sungiusagassaassagami. Teknikki allaanerussagami. Sinaatungaaniit Sinerik Futsal arsamik aallartitsissaaq. B-67-ermiut assiilluaqattaarput sineriammiut iserteriaqattaarneranni. Aamma. La, aamma. Periarfissarujussuaq pissarsiarinngajavikkaluarpaat. Amos Rosbach timut. Isaamut tunniukkaluarpaa Isak siumooriakkani sakkortunaarlugu. Aamma siumorneqarpoq. Straffe ajakkamiuk taamaalilluni B-67 strafferluni. Arfalsinnaasarpoq. Arsaq qanillisinneqarami. Pisariaqarunanngikkaluarpoq aana. Aap. Suu. Qulaakkami arsap. Naligiiffiulluartumik minutsit 20 siulliit ingerlareersut. Aamma kukkunerat pisariaqanngitsutut taaneqarsinnaasut. Taama nikingassutigilerneranni pissutaaqataapput. Niels Svane. Missilluaqalugu. Sakkortuumik taanna isimmitsisarami. Taamaalilluni B-67 sisamaraarluni siuarpoq. Sinerik Futsal maannamut ataaseraartoq. Målit tallimat taakku tamarmik B-67-imit isertinneqarput. Frispark B-67-imut. Nick Reimerip Niklas Thorleifsen. Siumuallarnerani naalleramiuk. Tamannalu Nick Reimerip mianersoqqussummik taavigineqarnerani kinguneqarpoq. Tassa ullumikkut unamminerni Kussak Nagdlunguarlu maannamut pointinnattuupput. Uanilu unamminermi annerusumik allanngortoqanngippat B-67-ip aamma pointinnannissaa ilimanarpoq. Tassa unamminerit aallarniutaasut naammassippata inissilluarnerit, inissilluarnerit taavalu nummer 4-tut inissikkallartut semifinalimut unammissapput, semifinalip aappaani unammiumaarlutik nummer 2-nngortut, nummer 3-nngortullu, taavalu nummer 5-nngortut, nummer 6-nngortut, nummer 5-nngorniunnermi unammisuujumaarlutik. Taamaattumik ullumikkut unammersuarnerit aallartinneqarneranni ulloq siulleq ajorsaraluartut semifinalimut angunnissaminnut suli periarfissaqarput. Isak Olsen siumut Bruno Sandgren. Pinaveeraluarpaa B-67-imiullu arsaq anisippaat. Nick Reimer, qeqqanoorlugu. Dommeri Aputsiaq Larsen, tappok isimmeqqinneqassasoq. Knuuteeraq Isaksen. Knuuteeraluartumik iluatsinngitsoorpaa. Arsarlu suli siummivaat Nick Reimer. Carsten Møller Andersen. Ari Hermann, Niels Svane. Ari Hermann assut aamma arsamik ingerlatsillaqqittarpoq, isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnarpoq. Lars-Erik Reimerip akornuseqqarluinnarpaa. Minutsit 10 sekundillu 17 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. 4-1 B-67-imut. Lars-Erik Reimer, Charles Petersen. Knuuteeqqamut, Knuuteeraluarpaa, Knuuteerallu singernermanik annitillattoq. Ussanngilagut annertunerusumik aaqqissersimassasoq. Aniartorporli Knuuteeraq. Sialaarpoq. Qanoq team timeoutertoqannguatsiarpoq. Sialaarpoq sineriak. Annertikkussi uppeqigitsi måleriarussi. Overtime 10 minutter. Massakkut 10 minutter. 6 minutter. Naa, immaqa 5 minutter. 5 minutter overtime misilissuarput. Sungiusarnikuusagut taakku eqqarsaatigalugu. Ai, akianiittup. Nikki. Qeqqaniittup tunniuteriarlugu avaqqullugu taanna. Ammassuagut, ilaa. Kina målmandinngitsoq. Taanna overtimeissagutta uanga iserumaarpugut. Qeqqaniittup tunniuteriarlugu kuunaaqqulluni. Overtime. Ilaa. Paasinarsisoq. Paasinarsisoq. Ai, ai. Sukataartariaqarpugut ukiut tamaasa Nikki. Nukittaassapput nukittaanngikkutta. Shoot. 6 minutsini Akkersuni eqqaarpallappaat overtime tassami målmandi anisillugu siumut amerlanerullutik misiliiniarlutik. Aap. Minutsit tallimat tulliuttut iluatsissanerat taanna takussavarput. B-67 siuaqqasoorujussuullutik presserpaat. Taanna illugiinnut. Aap, Charles. Ingerlasinnaavoq. Soo, iluatsippat. Iluatsissinnaavoq. Kisianni aamma illuatungaani isertitsiffigineqarnermut. Ja. Kinguneqarsinnaalluni. Aamma assersuussinnaavarput taanna assammik arsarnermi målmandi. Soo. Anisikkallarlugu. Ingerlasoqaleraangat qanoq pisoqarsinnaasartoq arlaleriarlugu takusarparput. Niels Svane. Mikkel Brønlund arsaq anisissimammagu sinaatungaaniit Sinerik Futsal arsamik, naa, frisparkiutinneqarpoq. Anisippaat. Sinerit. Minutsit 9 sekundillu 29 amigaataasut B-67 maannakkut periarfissarsiorpoq. Kisianni Sinerik Futsalip periarfissarsiorniaqattaarnera soorluuna maanna unamminerup naammassiartornerani sakkukilliallaqqasoq. Joo, uku. Malittuinnarnik isertitsiffigineqarneq aamma tukillaajaallannermik kinguneqarsimassanngippat tupinnalaassagami malittuinnaat immaqa pisariaqanngikkaluamik kukkunerit kingunerisaanik Isertitsiffigineqarnerit ilungersorujussuareerluni nukillaallannassagami. Tassa aamma uku arsartut ikinnerit atoramikkit aamma soorunami Nukannguup anisitaanerata kingorna sineriammut arsartunut ataasiakkaanut una unammineq sakkortunerugami B-67-ermiut arsartut tamaasa atoramikkit amerlanerit taamaammat nukissaqarneruppasikkami maannamut. Iluatsinngippaat amerlanerunngorniarsarinertik. Knuuteeraq qeqqanut. Charles Petersen. Aamma niaqummillugu. Ingerlaannaq siumoriaraluarpaat. 3 mod 2. Iluatsinnerpaat, nej. Periarfissarujussuaq. Ja. Målmand saneqqutereeraluarpaa. Ja. Illuatungaanut stolpi ungasinneq. Malik Hamarip asseriaramiuk. Arsartut pingasuugaluarput sineriammeersut B-67 marluinnaat. Aamma sineriak muminnissaq sioqqullugu pingaartumik unamminerup aallartimalaalernerani isertitsinissamut periarfissanik annertuunik arlalinnik pissarsisaraluarpoq. Isaksen, isertitsivoq. Isaksen isertitsivoq. Taamaalilluni marloraarput. Tunniussinerliortoqarnerata kingunerisaanik. Patrick Frederiksenip Ari Hermannimut tunniuteriaraluakkani annagamiuk taamaalilluni Knuuteeraq periarfissarsilluni. Suli ajornarsivinngilaq. Ja. Målit nikingassutaasut marluupput, minutsit arfineq-pingasungajaat amigaataasut. Bruno Sandgreen qeqqanoorlugu. Suli sineriak målimik ataatsimik isertitseqqissinnaappat unammineq pissanganarseqqiinnariaavoq. Aana tassa misilippaat målmandi anisikkallarlugu. Arsartut avalassimasut siuaqataasinnaasut tallimanngortillugit. Assi pungatinnguani nikorfavoq aajuna. Lars-Erik Reimer. Aamma, ala. Periarfissangaatsiaq pissarsiaraluarpaat iluatsinnaguli. Tassa amerlanerussuteqarlutik saassussisinnaannguamik taamaalillutik atorluangajappaat assersuut sisamat saassussisut tallimaallutik. Aamma team timeouternerminni oqalunnerat najoqqutarissagaanni taanna målmand taamatut anisikkallarlugu sungiusaqarsimarpasippaat målmandip tunniunniasaarpallaarnera pissutigaluguunnguatsiarpoq. Ja. Frispark. Frispark sineriak futsalimut. Takussavarput atorluarsinnaassanerat. Måleqqissinnaaguni unammineq pissanganarseqqeriaannaavoq. Kisianni tassa unamminerup sivissunerpaartaa arsartut taakkuinnaapajaarput, dommerip tallini kivissimavaa taamaattumik tunniuteqqaarneqartussaavoq. Tassami pingaaruteqassaaq B-67 uninngaannarnissaat. Isak Olsen siumut tunniuteriaraluarpoq. Iliminillu tunisaqanngilaq. Aamma torrallavillugu. Tassa. Patrick Frederiksen. Aallartippoq Malik Hamar ungasianut tunniummagu. Sineriak futsalillu taanna pivissunngimmagu. Isertitseriarnissamut B-67 periarfissarsivoq Patrick Frederiksen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Aatsaannguaq annaasani taarserpaa. Aap. Tassa. Ullutulliit unamminissanut B-67-imoortussat taanna eqqartortariaqartassavaat. Piareersarnerminni måliminngaanniit Malik Hamarip tunniuttagai. Målimi inoqanngitsut. Ari Hermann Tunniulaarpai. Periarfissaarujussuaraluarpoq. Arsaq sinaatungaanut animmat Sinerik Futsal arsamik aallartitseqqissaaq. Minutsit arfinillit sekundillu qulit amigaataapput. Aana periarfissaarujussuaq. Lukas Aqalings periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Ja. Malik Hamari arsarlualaavissorpoq uani unamminermi. Aamma Aqqa Lukas Lings immaqa håndboldimi målmandi sungiusimaneruaa kiserngorullugu. Aap. Nuuteeraq tunniuteeraluarpaa iluatsinnaguli. Ingerlaannarlu B-67 sukkasuumik saassussigaluarput. Arsarli anisinneqarmat. Nick Reimer tunnermini annerami. Aajuna. Uani Niklas Thorleifsenip arsaq. Arsaq eqqorpaa taamaattumik frisparkiusussaanani. Taava tunnermini qitimmini tukkunarami. Aap. Aajuna. Annernaassaaq taamatulluni. Tassa minutsit tallimat sekundillu 38 suli uani unamminermi amigaataapput. Soorlu B-67 siuaqqavoq. Aningallartariaqassasoq. Ja. Akiutit aggiuteqquneqarput. Anniangaatsiarami kivitsisussat taama mianersoqqissaartariaqassapput akiutinut nuunniarnerani. Taamaappoq. Takanna aamma B-67-ermiut nangiartuisartuat. Takannaneeqataavoq Kasper Gustavsen. Kasper Gustavsen ippassaani pissanganartorujussuarmik suloqarnermi angutit iligiiaarneranni unamminikuuvoq. Takanna suli qitini patissimavaa, aajuna arriillisinnera takoqqilaassuarpoq. Uani qangatangaatsiarami. Qulaanniarnerani attoramiuk. Niklas. Taamaalillunilu balanceerulluni. Aap. Annertuumik ajoqusersimannginniartussaq. Unillatsiarneq iluatsillugu takanna Sineriak Futsalip arsartui oqaloqatigiipput. Arlaannik soorunami misileraaniartariaqaramik, aamma taamaasiorput B-67-ip arsartui. Minutsit tallimat sekundillu 38 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Annernera ajoraluartumik Annikitsuinnaasimarpasinngilaq taama takanani nalammersortigisoq taannalu tuffimmi nalaa suli patissimallugu. Arussuut ullumi tullermut. Ajoqutigissanngikkaa tassami soorlu oqaatigisaat aqagu sineriak unammileruni Nukannguaq Zeeb ilaasinnaanngereerpoq, taamaalilluni immaqa arsartut atugassaat tassa ikileriareernikuugamik. Suu. Naluara qanorpiaq. Taqqisaан halaammut isertut takulaassavagut. Aajuna. Nalaatsornikkut pisutut immaqa nalilersinnaasarput. Ja, Christian Knudsen. Isertitsivoq aamma. Aajuna. Pajaavani niaqummiinnarlugu uani. Tunniullualaavikkamiuk isimmillugu. Kalip siuarfiginngitsooramiuk imaluunniit assersuisup aamma qanillinngitsoorlugu. Aavalu. Straffe. Niels Svane. Taava aamma sineriammi Knud Isaksenip isertitaa. Patrick Frederiksen, måli kingulleq maannamut isertinneqartoq. Minutsit tallimat sekundillu 38 amigaatigineqarput. Tassa ajoraluartumik suli takanna Nick Reimer nalavoq. Tunnerlukkami. Suu. Takanna aamma aleqaata najorpaa. Atsioqataasinnaavunga takanna nateq annernartorujussuuvoq qitermik tuffigalugu. Aap. Tassa oqaatigisinnaavarput aqagu nalunaaqutaq sisamanut Kaassassuk aamma N-85 unammissapput. Taavalu nalunaaqutaq arfinernut Danmark qulingiluat, Nagdlunguaq B-67, kiisalu aqagu unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasoqaqqanut Kussak 45 aammalu sineriak unammissallutik. Taakkulu unamminerit pingasut tamarmik KNR 2-kkut aamma aallakaatinneqarumaarput toqqaannartumik. Tassa aqagu Kaassassuk N-85-imut pointinnassinnaaguni suli semifinalimut angussinnaanissaminut periarfissani pigiinnartussaavaat ullumikkut. Taakkuulluni uggornarunaqisumik Nagdlunguamut ajorsareerlutik 3-0-imik siuaqqapput, unamminerlu naammassimmat 5-3-mik ajorsarlutik. Suu, tassa aamma ullut tulliit unammisussat piareersaleraangamik ingammik Nagdlunguamoortussat tassa Markus Jensen pinngitsooratik eqqaasartussaassavaat, tassanimi unamminermi eqqartugarni pingasoraarpoq Markus Jensen. Takanna akiutinut nuunnialerpaa kisianni anniannguat anniartupilussuuvoq. Ja. Ajoraluartumik. Mianersuulluinnarlugu akiutinut nuuttariaqassavaat. Allatut ajornaqaaq annernaraluarpat nuuttariaqaramikku. Taamaakkami. Anniaqataanarpoq. Uissuut piareeqqipallakkumaartoq. Tassami pingaarutilerujussuuvoq sineriak futsalimut. Ingammik siuatungaani taamatut målerniarneranni. Nick Reimer. Taava tassa unamminerit aallarniutaasut tallimanngorneq ilanngullugu pereerpata arfininngorpat semifinalertoqassooq. Arfininngorpat unamminerit nalunaaqutaq pingasunut aallartikkumaarput. Taavalu unammersuarnerit sapaatiuppat naammassineqassallutik. Inissinniunnerit siullermik nalunaaqutaq pingasunut 5-6-inngorniunneq. Arfineq-qeqqanut 17.30 tre-nngorniunneq, bronzennanniunneq kiisalu finale sapaatiuppat unneqqut nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Frispark, arsaq. Arsaq, frisparkiunnginnami, anisikkamiuk kisianniuna eqqornaveersaarlugu, pigami, pissinnermini, pissinnermik aajuna. Niklas Thorleifsen eqqorniarnagu qulaakkamiuk. Tamatuma kingunerisaani ajoraluartumik annertunnguatsiartumik annertoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Amos Rosbach, Lars Erik Reimer. Aamma iligiit akornanni annertuumik annertoqarnerata kingunerisaani, imaat ilaatigut minutsi siulleq marlulluunniit iligiit immaqa tupassimasutullusooq. Ja, issinnaasarput. Suu. Mianersulaarlutik. Imminnut nassaareqqinniarsaareqqaarlutik. Suu, minutsialuit aamma uninngagamik. Maanna tassa minutsit tallimat. B-67 periarfissarsiorpoq. Amigaataapput. Aammalu atorluarlugu aajuna. Tassalu B-67-iminngaanneersoq. Bastian Rosing. Isertitsivoq. Isaap siullermik asseraluarpaa utersaarneranili tassa Christian Rosingip, Bastian Rosingip. Isertitaa siulleq uani unamminermi B-67 arfinilaatillugu. Tassa taamaalilluni angajuminaattorujussuanngorput. Uani unamminermi taamalu pointit pingaaruteqarluinnartut marluk pissarsiarilinnguatsiarlugit. Qanoq oriarneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Aamma taamatut inissisimasoqalernera uani unamminermi soorluuna sineriak futsaliminngaanneersut akuersaaginnaleqqagaat. Nukippassuit atornikuugaat aamma isersimaqqaartartuusut sineriak futsaliminngaanneersut. Maannakkullu isertinneqarpoq Brian Geisler. Taanna nummer 8-mik kiateqarpoq. Carsten Møller Andersen, målmand, kisermoortingajalluinnaraluarpaa. Isak Olsenilli arsaq angumeralugu anisippaa. Sineriak futsaliminngaanneersut ilaat eqqorsinnarlugu isuata tungaanut arsaq animmat teqeqquaniit B-67 aallartitinneqarpoq. Suli periarfissarsiorput. Mikki Brønlund iserteriaraluarpaa asserneqarlutilli Charles Petersenimit. René Eriksen. Minutsit sisamat sekundillu qulingiluat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq. Asserneqarluni Kunuut Isaksenimit. Carsten Carsten Møller Andersenip arsaq anisimmagu. Mikki Brønlund. Christian Rosingimut. Knud Terry Isaksenimilli arsaarneqarlutik. Taakku inuusuttuartaasutut taasinnaasagut B-67-iminngaanneersut tassa iligiinnut ilanngulluarsimapput. Suu, aamma una sineriammi nummer 9, Miki Terkelsen, aatsaat isertinneqarpoq. Miki Brønlund qeqqanut, tunniutaraluarpaa Charles. Charles Petersen, pissarsiarineqarluni Isak Olsenimit. Aajuna Daniel Jakobsen. Eqqorneqartoq isiginnaartoq. Aamma nuannersumik tigunnguatsiarpaat. Isinniarnerani eqqortikkami. John Louis tunniullugu målmandiminut siumut. Uteeqqat niaqummippaa. Sineriak. Miki Terkelsen. Knud Terry Isaksenimut. Tassa arsartut pingaarutillit aamma qasuersaarfissaqalaarnissaat sineriak futsaliminngaanneersunut pisariaqassaaq, aqagu Kussak unammisussaavaat, Kussak pointinneqarnikuuvoq, sineriak futsalilu semifinalimut angunniarnissaminut pointimik pissarsinissaanut pisariaqartippaa. Taamaattumik aqagu aamma nukippaalukasiit pisariaqartittussaagamikkit arsartut pingaarutillit maanna unamminerup naammassiartornerani qasuersaartinnissaat pisariaqartippaat. Miki Eriksen, inissilluaraallu. B-67-ip isertitaasa arfineq-aappassaa isertippaa. Aamma qularnaatsumik ajugalerpoq B-67 uani unamminermi. Minutsimmi marluk sekundillu 17-it kisimik amigaataapput. Tassa muminnissap tungaanut naligiittorujussuullutik inissisimareerlutik mumereernermi. Målit nikingassutaasut amerliartuaarusaarput. Minutsi ataaseq sekundit 55 amigaataapput. John Louis. René Eriksen, iserteqqillugu Niklas Thorleifsenimut. Malik Hemari. Siumut. John Louisimut. B-67 arsamik aallartitseqqissapput. John Louis arsaq anisimmagu. Minutsi ataaseq sekundillu 32 tassa amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Malik Hemari siulliuffigalugu avammuugaa. Lars Erik. Lars Erik Reinhardt. Aamma uumaassi isigisattunga taava tungaanut takusinnaavarput napparsimmavimmanngaanniit aallertut isertut. Nick Reimer sineriak futsaliminngaanneersoq tunninerliornermi kingorna anningaatsiarami. Bruno Sandgreen. Iluatsinnerpaat. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Ja. Knuuteeqqamulli. Knuuteeqqallu ingerlaannaq. Lars Erimut. Knuuteeq. Siumut tunniuteriarakkit iluatsinngitsoorpaa. Knuuteeq Suu, taanna aamma assortoruminaappoq arsaq. Ja. Anumerisinnaajunnaarlugu. Taamatut sakkortuallaamik sakakkamiuk. Aajuna. Ja, immaqa tassa taakkua professionel frisparkinik. Aap. Taaneqarsinnaasut. Chancerujussuanngussaagami ingerlatiinnaruniuk. John Louis. Siumut Christian Knudsenimut. Tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Arsaq aneqqippoq. Sekundit 54-iinnanngorput namminerup naammassinissaanut. Naatsorsuutigisamit sivisuneruvoq Nick Reimer tunnerliorluni annernermi kingorna sivisujaamik arsarfiup iluani nalagami. Ullumikkut Kussak N-85-imut ajugaavoq. Taakkua kingorna Nagdlunguaq Kaassassumut ajugaalluni, taavalu maannakkut B-67 nunaqqatiminnut Sineriak Futsalimut ajugaalerlutik. Sekundit 28-annanngorput unamminerup naammassinissaanut. Malik Hamari, B-67 målianniittoq, arsamik aallartitseqqippoq John Louis. Siumut Klaas Thorleifsen. Isimmillualaavikkaluarpaa, kisianni teqeqquaniit B-67 arsaq maannakkut aallartitsissaaq sekundit 10-innanngortut unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Eriksen isertitseraluarpoq, målillu niorlugit. Tassalu unammineq naammassivoq. B-67 arfineq-marloraarluni ajugaavoq. Sineriak Futsal uani unamminermi marloraartoq. Isertitaat siulleq B-67-ermiut namminneq ajuuffimminnut isertitsinerisa kinguneranik iserpoq. Taavalu Sineriak Futsalip isertitaasa aappaat Kunuuteeraq Isaksenimit isertinneqarluni. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut Nussuminngaanniit KNR2-kkut aallakaatitsineq nangikkumaarpoq. Tassani unammissammata Kaassassuk Maniitsumeersoq aamma N-85 Narsaminngaanneersoq ullumikkut. Qujanaq. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.